Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло фембӕлд китайаг ӕппӕтадӕмон инвестицион корпорацийы минӕвӕрттимӕ. Дзырдтой ӕмгуыстады фарстатыл. Регионы разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Цӕгат Ирыстон у цӕттӕ ӕнтыстджын архайдмӕ ӕмӕ ног фӕлтӕрддзинад исынмӕ. Китайӕгтӕ фӕнд кӕнынц ӕмгуыст кӕнын туризмы къабазы, уыимӕ цӕттӕ сты культурон бастдзинӕдтӕ фидар кӕнынмӕ дӕр. Ахуырадон къабазы та республикӕйӕн ис фадӕттӕ программон проекттӕн ахуырадон центртӕ саразынӕн. Базарадон-экономикон ӕмӕ семӕ инвестицион бастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕнӕн ис хъӕууон хӕдзарады къабазы ӕмархайгӕйӕ дӕр. Китайы технологиты фӕрцы хуыздӕр бахъахъхъӕнӕн ис дыргътӕ ӕмӕ халсарты хӕрзхъӕддзинад. Хъӕууонхӕдзарадон техникӕйӕ дӕр уӕдӕ сӕ бон у фӕхай кӕнын. Къабазы чи кусы, уыдоны къух ахӕм техникӕйы фӕрцы фӕрогдӕр уыдзӕн.